87-75. Bravo, vai, dai! Sì! No, difesa! Difesa! No, dai! 79-75. Venezia! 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 No, ho fatto apposta, è partito sparato per potersi fare il fallo, no? Fare il fallo, hai capito? No, hai capito? Dai, Fede! Adesso è finita la batteria. Corta, corta, corta. Difesa! Ferma, ferma, ferma! Via, dai! Vinta e superato di un punto la differenza punti. Persa di 4, vinta di 5.